Ko e vaʻinga ko ē ʻa e kau ʻEva ko e pehē. Ko e taki. Ofi kovi ko e fia ē. ʻOku teʻeki ai ngata ia ʻa e sea pea mo e toenga e kalasi ʻe ono ko ē. Ka ko e toenga e tala ʻoku nau fakamoʻoni ai. Ko e 17,300 ē. Ko e tuʻunga ʻemau māfana pē ʻoku manatu ai ki he, ko e hisitōlia kae tohi ko ē. Ko e taimi naʻe fakafolau mai ai ʻa Puke ko Kininimo. ʻA tau fakahā mo ʻene konga kau pea mei Haʻapai, fakamaau Haʻapai, feinga tau, tau tahi. Pea tokua ʻoku siʻisiʻi mo valevale Haʻapai ke tesi ai ʻa ʻene kau toʻa. Pea ko e meʻa pē naʻa ne fai ko e fekau ke nau takitaha heka ki heʻene pōpao. Pea tala pē tau fakataha ki Tongatapu. Pea ko e folau mai ko ia ko e ʻoku lahi ʻene kātaki, pea haʻu ʻo tūʻuta ki Nukuʻalofa. Pea ko ia ʻoku siʻi ʻene kātaki, pea afe pē ʻo fafā nofo. Ko ia ʻe sia ko mau hao na ko fafā, ko mau Nukuʻalofa. ʻOku pehē ke tā kātoanga pea mau fiefia ʻi he potungāue ko eni, mo ʻemau fakamālō ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, kuo ne fai maʻa e fānau ʻo Lavengamonu ʻemau tuʻu moʻui ʻi he taʻu ko eni. ʻEmau kei fai haʻamau kiʻi hiva, ʻo fakahoko atu ʻemau fiefia ʻi he taʻu ko eni. Mālō. Mālō Sea, talamonū ki he kau maʻu kātoa ʻoku moʻui. Mālō. Fiefia, fiefia, tapu, mālō. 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 ʻOku ou kole muʻa ke u fai e tala fakataha mei he tangata ke Sea. Mālō fakafofonga ʻo Australia ko ē. ʻA tau mo Pelemari ko ē. Fakataha pē muʻa ʻa e tuʻutuʻuni ʻa Sea. Pea Sea, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ou kole fuʻu lōloa ʻa e feohi ʻi he ʻEiki. Mālō. Ka ko e fiefia ʻi he ʻEiki. ʻO talanoa ki ai e fatu Sāme, ʻo fai ki ai ʻa e tolonga ʻo e tangata. Mālō. Pea ʻoku ou lave ki he Sea, ʻoku ou sio atu ki ho fofonga, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai. Sea, fakamolemole. Mālō. Ko e tangataʻeiki ʻoku ou tui ʻoku ngāue he efiafi ni. Ka neongo e meʻa pē fēfē, ka tuʻu mai kau ki ʻolunga, ʻoku pule foki he kau Meʻa pē ʻa e ʻEiki ia ʻi hono fatongia fakapule. ʻA e ʻoleva kuo kakato ʻa e fatongia ʻo e siasi. Sea, ko e lea ko eni, ko e lea pē mei he kaungāʻapi ʻo ʻEkisoto. Pea ʻoku ou hangē au ko e lea ko eni ʻa e matātai hēvani. Naʻa ku toki tetetete ʻi heʻeku fanongo ki he foʻi lea ko e ā. Feituʻu pē ʻe ua naʻa ku fanongo ai ʻi Tonga he foʻi lea ko eni, ʻuluaki, tufu māhina. Kātaki ki Falealesi ka mo koa. Ua, ʻofa tui mo ʻamanaki. Tolu, ʻaki pē Moʻunga Heamoni. Pea ʻikai ko u nofo fifili, pe ʻoku feʻunga tahi mo e ʻaho, pe te tau toe fakaholafa foʻou ko ia. Ka neongo meʻa ke fēfē, ʻe Sea, kae ʻumaʻā e faifekau, ko e fiefia ia ʻa e ʻEiki. Pea meʻa mai ʻa e kalasi ʻaho ʻoku nau kapiteni ʻi heʻetau feinga tau ʻi he taʻu ni. Pea u fakatokangaʻi naʻe tolu e sea naʻe talanoa ki ai ʻa e kalasi ʻaho ʻuluaki. Ko e sea ʻoku lahi. Pe ko e taki ia. Ua, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi sea ikiiki. Pea ko e tolu, foʻi tolu ko ē naʻe tuʻu mei muʻa ni, fiu ʻa hono fakakaukau, pe ko e hā koā hono fakatonulea ʻo ʻenau sea. Tau ʻai pē ko ha sea pelesitiki ʻa e foʻi tolu. ʻOku ou pē ko e fiefia ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku ou tui he efiafi ni ʻoku kakato e ngaahi sea ʻetau talanoa ki ai. Naʻa ku fakaʻamu pē ke meʻa mai e taki. Ko e tangata ia ʻoku tonu maʻu pē ʻene tukufua ʻi he kalasi ʻaho ko eni. Kae meʻa mai foʻi tolu pelesitiki ʻoku ʻi ai he sea, fakafetaʻi pē muʻa ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e foʻi tolu ko eni, naʻe talu pē ʻenau māfana ʻanautolu pea mei heʻetau mōsio ʻa ki he ʻaho. Fakaʻamu pē. ʻE aʻu ko ē ki he Tokonaki ko ē naʻa te mou kai pola ai ʻoku mou kei māfana pē. Telia naʻa aʻu atu ki ai talamai ki falemahaki ha taha ia. Pea kātaki fakamolemole. ʻE ʻave ʻo Sētuata ʻo kai pola ke fai ha aʻu atu ki falemahaki. Ka neongo meʻa ke fēfē. ʻOku talanoa ai foki ʻaho ni ko e tala kātoanga ʻoku fai ko e tala pē ia. ʻO talanoa ki ai e himi 469. Tala ki he fāmili, tala ki he tamai, tala ki he faʻē, tala ki he kāinga mo ha, he ʻatā hēvani. Sea, ko e tala kātoanga ia ʻoku fai pē mei he kalasi ʻaho ʻEkisoto. ʻIkai ha teki, ʻikai ha tuka. He ko e tala e kātoanga, ko koe pē pea mo au, ʻa e toe ki ai. Pea ko e fononga e kalasi ʻaho ʻEkisoto ko e maau ia. Pea pehē ʻa e tala kātoanga, tala homau ʻofa ki he sea, tala homau ʻofa ki he ngaahi kalasi ʻaho. Aʻu ki he ʻaho ko ia, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e hā e meʻa ʻoku ʻomi he ʻEiki mai nima kalasi ʻaho ʻEkisoto. Ko e foaki ia. Sea, ʻikai te u toe fakalōloa. ʻOfa lahi atu ki homau sea ʻaho, ʻofa lahi atu ki he kalasi ʻa e moʻui he kelesi. Fanongo pē mo ke Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoua te tau ʻalu mo e ua, ko ia. Ko ʻetau kātoanga te moʻui mo e ʻEiki ka ʻoku fiemaʻu pē mo e silini ke fai ʻetau ngāue. Pea ko e fononga ia ʻoku tau fai. Ongoongo pē mei heʻemau kiʻi feohiʻanga ʻoku faʻa fai he efiafi Tokonaki. Konga lahi ʻo kimautolu ʻa e ngaahi tuʻu moʻui ʻo e taʻu ni. Kuo kakato koeʻuhi ko e ʻokoʻoko naʻe fai. Pea neongo naʻe siʻisiʻi e taimi, ka ʻoku tokoni ia ki he hala fononga naʻa mau fononga mo ia. Fakatau pē mo ke Laumālie ʻo e ʻOtua. Ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke aʻu, pea fakaaʻu, meʻa ʻoku ʻikai ke kakato, pea fakakakato. ʻE Kosipeli, mau fakaʻamu ke koto mo tō fatongia ʻa koe, ʻe meʻa malanga. Mālō. Mālō. ke u hūfanga pē he fakatapu kae fai atu e fakahohaʻa ko eni naʻe ʻikai ke u lea. Ka ko e ʻuhinga hake foki, ʻoku ʻikai ke mahino tautolu ko e kalasi ʻaho ʻoku kau ki ai e tama ko eni. Kau hanga ʻo fakafofongaʻi nautolu ʻikai ke mahino ko e kalasi ʻaho ʻoku nau kau ki ai. Mālō fakafofonga tau. ʻI he ʻaho ni, fakamālō lahi atu Sea. Fakafetaʻi ʻOtua pē ʻi hoʻo tokoni, kae ʻumaʻā ʻetau taki ʻaho, kae ʻumaʻā ʻetau kalasi ʻaho, ʻetau kau hiva, ʻi heʻetau kau ifi, ʻi he fakakakato ʻa e fatongia, ʻetau fuofua pōlotu fakafuku moʻui, pe ko ʻetau foaki e misinale ʻi he taʻu 2017. Pea ʻe fielahi ʻaupito. Koeʻuhi pē ko ʻetau aʻusia moʻui ʻa e taʻu ko ē. Ko ia ʻe fakafiefia foki ʻetau vakai ki heʻetau kau fineʻeiki, kae ʻumaʻā ʻetau tangataʻeiki. Nau fiefia. Pea mau tui pē kau fineʻeiki, pehē pē mo e siasi, mau ongoʻi pē ʻoku ʻi ai ʻa e ʻuhinga. Pea tau ʻemau fiefia, ʻemau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko hoʻomou kei laumālie. Ko e kau mālōlō, pehē kiate kimoutolu ʻa e kau aʻuaʻu mo e kau toulekeleka ʻi he siasi. Pea ko e ongo, pea mo e kelesi fakaelangi ia ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakakoloa ʻaki e siasi, ke nau ongoʻi fiefia mo fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa ʻoku ne hanga ʻo fakakoloa ʻaki ʻa Lungaiʻanga. Ko e siasi masiva, ko e siasi fakaʻofa. ʻIkai ke ʻi ai ha kau fineʻeiki mo ha kau tangataʻeiki. Neongo e fakalaumālie, neongo ko e ngaahi tūkunga kehe lava ʻo e ngaahi fatongia kehe. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha nautolu ʻa e kau toulekeleka. Pea ongoʻi leva ʻe he fānau mo e fanga makapuna ʻoku toe ʻi ai ʻa e ʻuhinga kiate kinautolu ʻoku vaka mai e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻo hāsino ʻia moutolu. Pea mahino ai ʻoku ʻahia ʻe he ʻOtua ʻa e siasi pea mo e kāinga. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi fiefia Sea. Fakafetaʻi ko e maʻu hoʻo sea ʻi he ʻaho ko ē, pea mou meaʻi pē naʻe tala pē ʻetau pōlotu naʻe ʻikai ke ʻi ai ha sea. Ko e ʻeke mai ʻe he tokoni sētuata ʻanenai, pe ko au pē ʻoku sea, ʻoku ou talaange ʻikai ko e sētuata sea. Ko e ʻuhinga ʻosi maau pē sētuata ke teu fakalaumālie, pea mo ʻene tokonaki ki he misinale, ka ko e hā pē ha faʻahinga meʻa ʻoku fai ha taulaki mo ia, ʻi he hala fononga ko eni ki he ʻaho ʻo e tuku moʻui, ʻoku ʻosi mateuteu ki ai ʻetau sētuata. Koeʻuhi pē ʻoku ne fai ʻa e lotu, pea ko e fakamālō lahi atu Sea. Fakamālō atu he lotu, pea mo e tūʻulutui ʻoku ke fai, pea mo e tokoni sētuata, pea mo e siasi. ʻA e ngaahi lotu mo e tataki ʻoku fakahoko mo e ngaahi loto fale, pehē ki he ngaahi kalasi ʻaho. Pea mo kinautolu ʻikai ke mahino e ngaahi kalasi ʻaho ʻoku nau kau ki ai, ʻa e fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito. Koeʻuhi ko hoʻomou ngaahi lotu ʻoku hāsino ia he ʻaho. Fiefia foki hangē ko e lea ko ia ʻa e taki ʻa e talavou mo e finemui, ʻoku fai ʻe tautolu eni hangē ha fakamāmāfana ʻa tautolu he hala fononga ki he ʻaho ko ia, kae fakahoko ʻe he talavou pea mo e finemui, ko ʻenau fakafetaʻi ʻa kinautolu ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e foaki ʻaufuatō ko ia ʻoku nau fai. Pea ʻoku ou tui ʻoku taau pē ke tau ʻoange e fakamālō lahi kiate kinautolu pea mo e ʻi he lotu. Ko e foaki ʻoku ʻosi mahino ʻa e fai ʻa e foaki, ka koeʻuhi ko e tuʻunga ʻo e māfana, pea mo e kelesi ko ia ʻo e foaki naʻa nau fai, ʻe makatuʻunga ʻoku ne tala mai ai ʻa e lotu lahi naʻa nau fai, pea mo e ngāue lahi. Ka pea ke fakamālō ki ai. Naʻe fai e maulele atu ki he koniseti ʻa Nukunuku naʻe fai ʻanepō. Naʻe toki mahino hake pē ia he uike taha pe ua ko eni kuo ʻosi. ʻE fai e koniseti ʻa e kāinga Tuʻi Huʻakanoa. Pea maulele atu ki ai, naʻe meʻa mai ʻa Tuʻi Huʻakanoa. Mau toki ʻohovale kotoa pē mautolu he talamai he ʻosi ko ia e koniseti, feʻunga mo e paʻanga ʻe 67,000. ʻA e tānaki ko ia naʻe fai, 60,000 tupu kātaki. Ko e pau pehē ni ko e ngāue faka-community pē eni mo e foaki fakakolo naʻe fai he uike ko ē ua. Pea fēfē naʻe ʻi ai ʻemau misinale naʻe tau mau teu ʻi ai mei he taʻu kuo ʻosi. ʻA ia ko e fakafetaʻi pē au Sea, koeʻuhi, ʻoku mahino kiate au, ʻe taliunga lahi ʻa e kātoanga tuku moʻui ko ia ʻoku tau fai ʻi he taʻu. Koeʻuhi, ʻikai ke ʻuhinga ia kiate au naʻe talu e kamata e taʻu mo ʻetau kole. ʻOku mateuteu pē au ʻetau fiefia. Naʻe talu e kamata mei he taʻu kuo ʻosi mo ʻetau fakafetaʻi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē au mo e fakatuʻamelie kiate kimoutolu setuata, ke tokoni kae ʻumaʻā ʻa e kāingalotu. Ko ʻetau fononga tautolu ko eni ki heʻetau misinale moʻoni ʻe talavou mo e finemui. Ko ʻetau fakafetaʻi pē tautolu. Talu ʻetau fakafetaʻi, hili ʻetau tuku moʻui ʻi he taʻu kuo ʻosi. Ko ʻetau aʻu mai ko eni, ʻamanaki ʻetau fononga ia ʻe tuku moʻui ko eni he taʻu ni. ʻOku toe lahi ange ʻa ʻetau fakafetaʻi. Moʻoni pē ʻa e hiva, ʻEiki ke u hiva hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa. Pea tuʻunga ʻi heʻetau ongoʻi ʻe tautolu, siʻi pē meʻa ʻoku tau maʻu. Koeʻuhi, ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo foaki mai kiate kitautolu. ʻE toki aʻu pē ki he ʻaho ʻe tuku moʻui te tau fai ʻe tautolu e foaki. Ka koeʻuhi ko e ʻOtua lahi mo e ʻOtua ʻofa ʻoku tau lotu ko ē ki ai, ʻoku tau ʻosi ʻilo ʻe tautolu ʻe hoko atu pē ʻa ʻene ʻaloʻofa ʻana kiate kitautolu. Pea ʻoku tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ola e ngāue, ola e ako, ola e ngaahi meʻa kotoa pē ia ʻi heʻetau ngāue, ʻi heʻetau fononga mai ʻi he taʻu, koeʻuhi pē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ʻi heʻene. ʻIkai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fakatokangaʻi ʻa e kauvai ko ē, pea mo e ngaahi potu siasi ko ē, ʻenau sio langi ko ē kiate tautolu. Ka tau longolongo pē tautolu, fai pē ʻetau fakafetaʻi ʻa tautolu ki he ʻOtua. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu. ʻIkai ke eʻa ha meʻa ia ʻi tuʻa, toki eʻa pē ʻi heni ʻa ʻetau fiefia, pea mo ʻetau fakafetaʻi ko ia ʻa tautolu. ʻIkai ke tau ʻamanaki tautolu ʻe fakaafe lahi kia tautolu he ʻaho 26. ʻIkai ke tau ʻamanaki tautolu ʻe tala mai pea mou poto he hau. Toe tō mai mo e fuʻu fakaafe mo e walkway. Ia. Ko e toe angeange ai pē ia e lahi hono ʻofaʻi tautolu. Ko e mahino ʻoku nau ʻofa mai kiate tautolu, ʻoku nau fakaafe. Pea fakakau, ko hono moʻoni ko hono fakakau kiate tautolu ai. ʻAloʻofa ia ʻa e ʻOtua, ʻo ne ʻofa kiate kitautolu ʻi he ngāue lahi ʻo e ʻaho ko ē. Ko e ʻuhinga au ia ʻoku tolotolo mai ʻa Siaosi ʻo tala mai, ko ʻetau malanga ʻoku ʻikai ke haʻu hono masioʻata. ʻOku fēfē hoʻo masioʻata? ʻIo, ko atu ia. ʻOsi e malanga ʻoku haʻu e malanga ʻo tolotolo mai ʻo fakafoki mai sioʻata. Ko ia. ʻAlu leva ko ē, ʻalu kau mo e sioʻata ko ia. Ko e neongo ke sioʻata tola ʻe ua, sioʻata, fakatau sioʻata ko ē, ko e ʻalu pē ki he supermarket, ko e ʻalu pē ki he sioʻata. Ko e hoko e ngaahi ʻaho pehē ni ko ē, ʻoku ʻikai mahuʻinga, ʻikai ko hono tola ʻe ua ʻoku ou lau. Ko e ngāue ko ē naʻa ke fai, ko ia ʻoku mahuʻinga. Ko ʻetau mahuʻinga ʻa tautolu, moʻunga Heamoni, ʻoku ʻikai ke tau mahuʻinga ʻa tautolu. Ka ko e ngāue ko ē ʻoku ke fai, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo faʻo ia kiate koe. Ia ʻoku tau fakafetaʻi. Talamonū atu ki he tau sea, ki he tau sea. ʻI he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai kiate kitautolu taʻemahuʻinga. Ke tau lau ai, tau lau ai he kau, ke tau lau. Tuʻa ʻofa. pē ki he hūfanga ʻi he ngaahi fakataha. Kuo ʻosi aofaki atu mei muʻa ni, pea hū ʻi he hao atu hē ke fakakakato e fatongia sea ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau ʻi he fuʻu hiki māʻolunga kuo fai kiate au he ʻaho ni, ke u sea fakavelevela ʻetau tāpuaki. Pea ko e tāpuaki kuo fai meiate au, ko e fuʻu hiki māʻolunga kuo fai he ʻEiki. Mālō. Ki he moʻui. ʻIkai ngata ʻi he fakafou mai he loto ʻo e siasi ʻi he fatongia ʻo e taʻu ni. Ko e loto tō ʻo e tangataʻeiki faifekau ʻi he hāʻaku e fatongia sea ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke u ofo au ʻi he tōʻonga ʻa e faifekau, ko e meʻa pē ʻoku ʻilo au ʻoku ko e lapa. ʻIkai ko e ke anga ia fakaʻofa ia. Naʻa ku meʻa pē ʻoku fai ko e tuku pē ia. ʻOku ako ʻa e meʻa mei he tangataʻeiki faifekau. Pea ki he tangataʻeiki sētuata. Ko e fatongia, talu eni mei he meʻa fakaʻeiki ko Sone Lātū mai. ʻOku toki aʻusia ia e meʻa ʻoku ui ko e fai fatongia e tangata sētuata ʻi he siasi. Ko e mālō te ngai, ma fakatou Tonga lō mo e tangataʻeiki faifekau. Pea muʻa mai pē, kuo teʻeki ke tau lelei hoku vaʻe Nuʻusila ni kuo maʻu ʻa e telefoni ʻa e tangataʻeiki sētuata ke kamata fai lotu ʻa Sone Lātū. Tau mai tangataʻeiki faifekau, fakahoko atu e fai lotu ʻa Sone Lātū, pea mai ʻo fai e tau fononga atu ke fai lotu, ka ʻoku maheni ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻi he meʻa. Pea ma ofiofi pē ʻo ka Sone Lātū, pea mai tangataʻeiki faifekau. Teuteu pē koe he himi mo e folofola. Fakapapio pē. ʻOku fakafetaʻi naʻe ʻosi fai pē teuteu. Ke u fai au e fai lotu, ka koeʻuhi ko e lava mai tangataʻeiki. Ia, fai pē lau e lēsoni mo vahe e ngaahi himi. Ia, fakakakato e fatongia, ka mau tau toe fononga ko e ʻaho hono hoko, te au hola au mei he meʻa. ʻAlu he ka ke lau. Mau ʻalu ko e fale mo e lava ange tangataʻeiki faifekau, ko e lava ange ko ʻo tuʻu hifo ʻi muʻa ʻiate au ko e hifo. Teuteu e lēsoni mo e himi pea ko e lotu ia. Kau. ʻI ko mālō. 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 ʻI fakahinohino lelei, fai. Mālō. Ki fai fatongia. Ko e moʻui ia ko eni naʻe ʻikai ke fakapapau ia. Ia ko e tuʻunga ko eni. Ē? Ka koeʻuhi ko hoʻomou meʻa mai ʻo taki lelei ʻa e lotu ʻo e fonua ni. ʻOku ou tui ko ʻetau kelesi ia, ʻetau kalaisi ia ai, ʻetau lau ai ki muʻa, ʻetau moʻui. ʻEtau fakatokangaʻi ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻetau tuʻunga ai ʻa e meʻa mai tani ko Valeti ʻo fai pē ʻa e fakafetaʻi. Fakafetaʻi pē ʻa Valeti koeʻuhi ko e fou mai ki heʻetau kolosi, sea hono mokopuna. Pea toe fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻene meʻa ko e hū he fuʻu tānolo lōloa taha ʻi Nuʻusila ni. Ko hai ʻe taʻe fakafetaʻi koeʻuhi ko e haofaki fononga, haofaki moʻui ʻa e ʻOtua. ʻO fai e fononga ʻaki. Ia, tau fakafetaʻi ko e ʻEiki. Ko e Saame naʻe ʻomi maʻatautolu he ʻaho ni. Ko ia pē ia ʻoku fai ai e fakafetaʻi. Ke tau ʻikai lava ke ongo atu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻatautolu. ʻOku ʻikai ke toe hanga ʻe Tēvita ʻo tuku ha ivi ka ʻoku ne uki kitautolu ke tau ʻikai lava ke ʻofa ʻosi. Ko ia ʻoku fakamālō atu ki he lea Valeti, fakafetaʻi pē ʻene ʻofa ʻa e ʻOtua. Meʻa mai foki e kalasi ʻaho mo e kelesi ʻo fai ʻenau lea, ʻenau fiefia, ʻenau māfana. Koeʻuhi pē ko ʻenau moʻui, ʻoku hangē ko hono liliu ko ē ʻAnaseini Tangoi Taufa, mo e hingoa ʻenau kalasi. ʻIkai ke te ui ia ko Moʻui he Kelesi, ka ui ia ko Kelesi. Ia ko e tuʻu ko ē, mo e hingoa ko eni ia, ʻoku hangē ia ko ha sitele, ʻoku hangē ia ko ha sitele mui. Lau pē ke moʻui ki he kelesi. Pea ko e moʻui ko ʻene tuʻu ʻana ko ia, te toki kumi kita ki he kelesi, ke mai ki he moʻui. Ko ʻene foʻi liliu ko ē ʻa e ʻaho ni ʻo kelesi he moʻui, pea ʻoku mahino ia tautolu ko e moʻui ʻa e ʻekalesia ko eni kuo siponi pē he kelesi. ʻOku nau nofo nautolu, nau nofo nautolu teuteu ke foaki. ʻA e meʻa ʻoku nau maʻu ke fakafofonga ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku nau lave, ʻoku nau lave ai, ʻoku fulihia ai ʻenau moʻui. ʻOku ou tui pē ki ai koeʻuhi ko e talanoa lea ʻa e ʻaho ni, naʻa nau ʻi funga moʻunga. Ka ko e tui foki ʻa ʻIsileli, moʻunga ʻi ʻAmoni. Ko e māʻolunga ange ko ē e feituʻu ʻoku fai ai ʻenau lotu ʻi ʻOtua. Ko ʻenau vāofi ange mo. Ko e tui ʻa ʻIsileli. Ko e māʻolunga ange ko ē e feituʻu ʻoku fai ai ʻenau lotu, ko ʻenau ofi ange ʻi ʻOtua. Ka naʻa nau ʻi funga moʻunga. ʻOku ou tui ko e kelesi ko ia ʻoku fakahifo ʻi heʻenau moʻui naʻe maʻu ia ʻe he tui fakatahataha na. Ko ia ʻoku nau māfana ai ʻo fakaafeʻi kitautolu ke tau tuli ange e ua. E ua he ʻaho 26 ʻoku tau ʻi ai. Ni ke tau fakafuofua atu e meʻa ʻoku fakaafeʻi ai kitautolu, ko e meʻa tokoni. Naʻe ʻomai e kalasi ko ia ʻa Matātahi Hēvani. Ko e faʻahinga matātahi foki ʻoku lahi ai pē ngaahi meʻa fakamanimania. Pea lea ʻa Misi ko ʻAmini, fekauʻaki mo e kiwi. Ko e monumanu ko eni ʻoku fakatapu, ʻAmini, ko e monumanu mahuʻinga ʻaupito he fonua. ʻOku fai e ngāue ki ai ʻa e potungāue ko ē ʻa e peti ke feinga ke fakaili ke ʻoua naʻa mole ʻa e kiwi mei Nuʻusila. Pea ʻoku ʻikai fuʻu lava e kiwi ʻo puna, ʻoku kapatā. ʻIkai ke kapatā ʻo lava. Ka ʻe lava pē ia. Hangē ko e tokanga ia ki he ʻEiki. Ko e taimi ko ē ʻoku fai kapakau ai ʻa e taha ke ne puna ki he kapakapa ʻi langi, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. Fai tokoni. Neongo ʻAmini ko e kiʻi monumanu ʻoku ʻikai ke fuʻu manumanu melie ʻe tau sio ki ai. Ko e kiʻi monumanu ʻoku ʻikai ke laka ia ke nofo ki he maama. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fotu mai ai ki he kau folau ʻeveʻeva. ʻOku ofo e kau folau ʻeveʻeva ʻenau sio ki he kiʻi manu ē, naʻe toso māsila.